Abarim KPLT Asong Ahin pen Welfare Society Keseng pon. Chiti Achiklo Niphai Krekathom Arni Porphai sia Apor Malom pen Abarim KPLT Asong Atum Ahin pen Nahor Lankso mati Nahorjan EX-KPLT Asaihem along Tongsekot pen Amei Ingni pon. Bangso Amei along EX-KPLT Chairman Mensing Kramsa Chetong Dunsi Amei Chari Ponlo. Lason si Amei along Penang-an keklaim kedam asai amo chingwai chingsai pate ponsi puthot EX-KPLT Welfare Society Committee Chedon sarpen seng Ponlo. Amei puarpu Mensing tokbi Dun-Meiphu Joysing senar Kon-Chunbang Jameson teron Rap-Chunbang Rowelson hanse Dihin rimbang Deva Kramsa lapen Martina ingtipi Asaihem Chunbang Rajan rong parlapen Amando rongpi Lamjai sarpo Sonjit timung lapen Monto terang Organizing Secretary Dilip timung lapen Lawrence teron Sport and Culture Society Secretary Enjoy sengnar lapen Arun hanse Office in Charge Raju ingti lapen Ramsing ingti lapen Advisor Mensing Kramsa lapuson Chedon sarpen Arpu cepek Ponlo. Lapen claim rapet bang pudoan sitame bang pumate members taponsi Welfare Society kapang tangpen kapaching thur asai amuan kedeng ponji alam chethan chimum ponsi ingsam jen pen Amei pajut Ponlo.